Astagfirullahaladzim. Abang. Aduh, astagfirullahaladzim. Aduh. Astagfirullahaladzim. Aduh. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam untuk seluruh kawan-kawan subscriber dimanapun Anda berada. Pada kesempatan malam hari ini, ya, saya tidak sendiri. Ya, saya ditemani salah satu yang paling fenomenal di teman-teman semuanya. Dan malam hari ini Mbah ini mengajak ke lokasi sumur emas, di mana sumur emas ini cukup pingit ya menurut warga masyarakat sekitar. Dan saya juga pernah masuk ke dalam sana dan katanya ini tertarik melihat video saya karena waktu pulang motor saya ditungguin oleh sosok hitam. Ya, teman-teman semuanya. Tapi ya untuk katanya dia mintanya malam ini bro ya, malam Selasa pengen ke sana. Katanya malam Selasa itu angker ya wis. Padahal kalau menurut saya setiap kali saya live streaming dengan mbah-mbah ini itu tidak ada yang namanya kata angker, tidak ada lokasi yang angker hes ya. Karena selalunya aman. Ya gak bah? Iya. Aman gak bah? Aman. Aman ya bah? Lalu aman. Iya. Aman ya hes ya. Oke bro ya. Di balik yang mukanya polos kayak duit dosa datar flat ya bro, sebenarnya dia itu memiliki apa dari dari lubuk hati yang paling dalam. Dia punya niat yang sangat mulia teman-teman ya. Nanti ditunggu aja niat mulianya apa, pasti nanti akan bisa didokumentasikan mungkin. Makanya saya nggak senggan-senggan gembleng-gembleng terus, saya ajarin terus sesuai kemampuan saya dan sesuai dengan pengalaman saya teman-teman. Bukan berarti saya menggurui, tapi saya ingin Bang Arto itu berhasil untuk mencapai apa yang dia cita-citakan. Oke ya teman-teman, seperti itu ya. Ada yang tahu ya bro ya, tadi ada yang bilang tuku karpet. Betul teman-teman, hati yang sangat mulia untuk membeli karpet musola jika dia mendapatkan income ya atau gajian dari YouTube dari apa yang dia perjuangkan selama ini. Seperti itu teman-teman. Makanya saya kejar terus supaya dia bisa menyelesaikan apa yang dia impikan dari perjuangannya selama ini ya teman-teman. Karena memang Mbah Narto itu belum pernah sama sekali merasakan sebuah income atau gajian dari YouTube. Seperti itu. Ya, semoga bisa berhasil. Terima kasih banyak atas support dan dukungan dari teman-teman semuanya. Dan mohon maaf juga jika ada salah kata ketika saya mengover atau memberikan sedikit pengalaman saya kepada Mbak Narto. Tapi inilah cara saya untuk memberikan pengalaman saya kepada Mbak Narto ya teman-teman. Mohon maklumnya, semoga bisa diterima di teman-teman semuanya. Seperti itu. Namanya Kang Narto, atau biasa kita kenal Mbah Narto Cu. Beliau adalah salah satu YouTuber misteri di Banyumas. Usianya yang tak lagi muda tidak menjadi halangan bagi beliau untuk terus berkarya dan menghibur subscribernya. Dalam hatinya terselip sebuah cita-cita yang mulia, yaitu membeli karpet musola dengan gaji pertama yang ia dapatkan dari YouTube. Perjalanannya tak mudah. Hampir 1,5 tahun beliau mengumpulkan pundi-pundi dolar dari AdSense yang tak seberapa. Rintangannya pun cukup berat, mulai dari viewer yang tak kunjung naik, hingga pin yang tak kunjung turun. Hampir 7 bulan beliau menunggu pin datang. Bayangkan saja, dalam waktu 7 bulan beliau dalam ambang ketidakpastian. Hingga suatu hari ketika pin datang, beliau tak bisa membendung kebahagiaannya. Live streaming setiap malam beliau jalani demi mendapatkan apa yang beliau impikan. Kadang, tingkah konyol beliau lah yang membuat netizen selalu terhibur di setiap tayangan yang beliau sajikan. Tepat tanggal 30 Maret 2020, apa yang beliau impikan sudah terwujud. Terima kasih untuk teman-teman subscriber yang telah mensupport channel ini. Teman-teman kreator yang tak henti-hentinya selalu mendukung, dan semua orang yang telah ikut berpartisipasi mewujudkan keinginan mulia Mbah Narto Cu. Selamat menyaksikan. Astagfirullahaladzim, Mbah. Mbah? Hah? Kayak berdiri kan, Mbah?
Astagfirullahaladzim bro. Burine baik bro. Aduh, mbah, burine dika mbah. Aduh. Waduh, kundulmu mulai cilinguk ya tadi wong. Aduh. Ditunggu nih bakul tempe ngono rika madange. Kayak buri lu bro. Asem, darane ngempreng jadi komeli ngempreng hes. Ya Allah ya Robi lu cilinguk ya tadi wong. Gegetnya bro, gedang, timun, wortel, aduh. Ya komeng lagi ngempreng ya Hes, ya komeng ngempreng. Anu Kang, botolnya taruh situ aja nanti kita ambil ketika pulang Kang. Bok berat, iya. Kita cek bawah dulu. Komeng ngempreng, komeng halu, komeng slipper. Ya, kayak bro. Sebentar bro, sebentar. Ika mana Kang? Coba cek sekitar dulu Kang. Hah? Cek sekitar dulu situ aman gak? Kalau aman kita turun Mbah. Iya, kalau aman kita turun, kalau nggak aman kita balik. Balik kita lanjut. Malam maringana. Untuk protes maning yang bakul tempe mengko Mbah Narto. Tadane komeng ngempreng gini lumba. Udunan kana. Astagfirullahaladzim. Ya Allah ya Robi Mbah. Aduh. Tinggal ngono Ben, jatuh kok. Aman. Aduh. Aman bah. Aman. Ya wis, kalau aman lanjut. Oh, aman lah, aman. Hah? Aman batu ya. Aduh, bah, wis tuan akan kerungkep punya gue lah, Jon. Ya kan kepasat sih, aduh. Nunuk banget sih kita jalan itu. Ngentut yakin nih, jijiknya ram yakin. Aduh. Ini kenapa wis dol temenan dikata yakin. Ngesuk lepe ganti lah. Aduh, aku tengah kebisaannya malah kejongkan. Kok barat lari. Astagfirullahaladzim. Bapak. Kayak ngarep. Ih, kayak ngandel mari nyong ngandel. Malam ki ngandel. Tidak ngandel. Tulung. Kayak lu. Ngandel, Bah. Ngandel. Gila. Aduh. Nengit kelapa kayak. Komeng halu, Has. Astagfirullah. Halu, Has. Nengit kelapa kayak lu, Bah. Gila. Parkingan apit lapane parkingan kayak. Aduh. Halo pura nyong. Halo pura. Aman lah ya, Mbah? Aman ya, Mbah? Ayo wis ranana wis. Aduh. Aman? Kalau aman kita keluar. Keluar kita lanjut. Aduh, di sini kok ciri aman, Hes. Tuh di pohon kelapa, Bro. Aduh, aman. Aman. Aduh, Ya wis. Aduh. Pancen orang anak sing serem nek karo Narto. Oh, nemu di aman. Astagfirullahaladzim, Mbah. Aja disit, Mbah. Bali mengko, Mbah. Kene ngarep, Mbah. Ngarep di kaki lu. Hah? Mbuk kelapa ke iki jenenge. Abang wadah wedang. Tiliki. Astagfirullah, Bro. Kamu jadi abang wadah wedang, Bro. Di pohon kelapa ya. Fokus di pohon kelapa, teman-teman. Fokus di pohon kelapa ya. Coba mau lihat dilewati apa teplok. Udah itu aja pilihannya, Bro. Ya wis nek pada petang lanjut, Kang. Lanjut. Oh yo, apa sih? Di kamar apa, Kang? Iya, mandek. Di kamar apa? Jadi pada wedang. Sumpah, Mang. Aduh. Jadi pada wedang. Nunggone pada wedang, Mang. Sing bener. Macam tuh nungguin kelapa, Mbak. Bro, di pohon kelapa, Bro. Di samping sebelah kiri, Hes. Itu udah cocok kita, Mes. Coba kita pastikan dulu, Hes. Tuh. Bro. Tuh. Aduh, Bro. Tuh. Aduh. Hah? Aman. Kangen dikasih perak.
Dikasih merek. Ini, Mang. Nah, mas ora belum merek ngana lah, ana apa sih? Orang apa-apa. Aku tahu menjaga keselamatan. Dikata nu aman iki ora bakal nang apa-apa. Dikata selalu selamat. Olah kedosane langgar Ya, dikata. alhamdulillah. Iya, dikata lah Yang penting kedosane. berdoa yang meminta perlindungan kepada Allah yang Maha kuasa. ya, Meng. Iya, betul. Iya, kita selalu berdoa, pasti itu dilindungi, Meng. Kita bismillah aja, Meng. Tapi yang ada patak nalu ya. Ada kenapa sih? Ada patak kena mas ada bagelna melas. Ngocorong baen. Ya beli sih. Ya beli. Mertumu ngiri kalau tua-tua nyanteng. Murah, Meng. Ya Allah. Aja di patak-patak namarin kayak gue lah. Hargai mereka juga makhluk Tuhan. Tapi kan makhluk kan jelahi medeni. Ya kayak Rika wis jelai medeni mergi maning. Rika juga makhluk Tuhan butuh. Malah dari nyengket terus sama dang warik, Meng. Pating ketot mati gone nyong warik, Meng. Pancen jawal ki wong bro suwe-suwe bro. Ya. Nyengket Pada makhluk Tuhan sing paling jelai ya sepeda bes ki Rika bala warik nyong yakin terus. rasa madang ya diwarik nyengket. Aduh, sirbai sih anu ora garing ki. Rika bismillah ya yung. Tecengking ya. Nah. Oh iya. Dua tadi sama urban geget nyong hes. Bismillahirrahmanirrahim, Meng. Yo ngeliat yo. Ayo, kita cari yang mau terbakar nih. Ngono kita mong lah bro. Aku tak balik bela hes. Masa komeng terbakar ya, Has. Sing duwe brongos ki Rika kandel kue. Kayak pagar kabupaten. Aduh bro masih bro. Astagfirullahaladzim mbak. Sing eling mbak. Aman, Meng. Hah? Aman, Meng. Sebelah kiri aman orang mbak? Aman, Meng. Dicek disit ya. Aman, Meng. Dicek disit mbak. Sebelah kiri mana, Meng? Nah sebelah kiri Rika gue. Aja dibangkel. Meng, aman, Meng. Aduh, bikin enggak ngereng-ngerengnya, Meng. Sumpah, Meng. Aduh, semaring diki alhamdulillah wis lunga, Hes. Astagfirullahaladzim. Wong nang burine. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Meng. Kau wis apa sih, Meng? Halo. Aduh. Mister Komeng. Lunga, Hes. Astagfirullahaladzim. Halo. Astagfirullah. Ana suara apa, Hes? Ini suara apa, Hes? Astagfirullahaladzim. Meng. Aduh. Meng. Aduh, Meng. Meng. Kau nang di, Meng? Aduh. Astagfirullahaladzim. Abang. Aduh. Astagfirullahaladzim. Aduh. Astagfirullahaladzim. Aduh. Tenggorok karuan, Bos. Tenggorok karuan, Bro. Astagfirullahaladzim.